ya Imagidi Academy yotoka sensemo ya Buchurako na Mbaya nigo abwatoe gusagenderetie no murubiri obwosira barokiwa nene baria bakorwa guseba barokiwa baria bare chintakana eryo kwene kyabuna na barabwo banyorere chinga kinyororo cyo kwegendereria na masomabo ukona somo yega bwa barokiwa kubekerwa chigutwa aseskuru yo nigo boigo atebire buna nigo bero bere tubikiranu asomurobero OCBC na nene ko boria abai bori gose abantu kwene kibuna tibari ko basara abana banyaruka asenchireyemo yo kubatanga ko rwasembe chando au muri kito dipo nasanya na mange County, what a beautiful country, what a hard-working governor senator we have. Wiki bono aborokiwa ba grade kya gatano narimo amana ba class 8 bakurira matemu aba manene school ya Imagidi ya primary amana junior school amana baiboli nigo batwaro mujega bwo bekera aborokiwa chigutwa nago chengira entunda ya bentangani ya barokiwa wisaransa matemu manena kipsea inse ya CBC litkolya lero etwabwate graduation ceremony ya abana ba grade 6 na abana ba PP2 igageze school school ye twatwara abana bakora grade 6 amatemu ase engakintangani chinga kicho umudirector wa school ye ya Imagidi ya Vincent Kabeta nganyara kwenekea ogusira kwa barokiwa bali batabwati abayiboli. We offer free sponsorship asa abana bali toto hovan onde byenzi obwato mwana ole toto hovan lakini mwana utagete gusoma na bakoletu tubwaterane toro mwana uyosome pass hovan sibere bwato mubuli yo abo okoletu mwana toigwa no kendegeke gere ku maintain endo mwana some future yenze is all about education. Gati ya baiboli baikirana nigo bagokero murubiri UCBC nakoerera obwa matebwa bobuya amo naborokia nimpato mwana graduate 6 kwenda junior secondary igongo gatete skulu egekera kesana to mwana yo ngona agojokoro mwako kabere na mostie public school lakini na kokekera mwana na nkobare na ropo reading ni grade 6 bono igongo gate na ende mwarimu no management yose yesu kuru director na bantu bwaternete na intu bago batu motivated to bwate siegera abana baitu basome omokonyi bo mugambio monene omwamosioma Edwin Ndieki yonyara wikirana asomugigoywe nigo boigo anyara gotwaro bosemia gochia asaba iboli abayo naendenga watie mangana ayo ko amangana tradition ringa moiseke umwana omwese kumusi lazima asaba tinga serikali wakani amangana ayo antu ayagike na baiboli batiga wana una bale kuna baiboli ku wana abumbi yawe ne kwende tradition yetu ne chinga kitia ko sara wana na mange amangana kuna maruire na roro chinga kicho boigo nigo abateneri be skuru eywe bakireko ko murubiri CBC na koereranga tibatigareti magega tabalimu qualified bande bakaba upgrade kulingana na this new curriculum. Then is a school yetu ntubwate CBC materials chikwene babana bagosoma na kulani because masoma bali more practical. CBC oriented. The one of the school within Kisii County which has daycare, and daycare is all about CBC. To bwerera nyubia na baibuli erikwene kiki ngabana bankonyora bana masomo ayara maya kubwata kana ne curriculum ni ya CBC. Onoba niruka abani tesa malumu abani tesa zaichana adana yinko ripoteria igetaseni Kiandizi TV korwa eskuru ya Imagidia iyo gotoka chinse ya mochi ya Buchura imeye bunge ya Kitutu cha South elitalia nendi pon asanya